Hej, siemano wam wszystkim ludzie, z tej strony Arturo, witam was na swoim kanale i kontynuujemy Agatha Christie Morderstwo w Orient Expressie. Moi drodzy, znajdujemy się w przedziale pani Andrenii. Musimy go przeszukać. W takim razie się rozejrzyjmy. Co my tutaj mamy? No jest jakaś książka, ale nie widzę żadnych punktów interaktywnych. Możemy jedynie przeczytać, że autorem książki jest jakiś Scott. O, a co to za szkatułka? Czy ja jestem w stanie to w jakiś sposób otworzyć? There seems to be something missing here. Brakuje jakiegoś elementu. O kurde, zabawki niczym w The Room. Zastanawiam się, czy muszę ustawić 3 takie same symbole. No bo mamy zdecydowanie ptaka. It's closed. Jest zamknięte. Ale to sugeruje tak, jakby 2 symbole po lewej i prawej stronie miały być takie same, a po środku jakiś inny. It's closed. Ale nic się nie dzieje. It's closed. Dobra. Aha, tutaj mamy podpowiedź. Czyli tak. Po środku musi być listek, po prawej stronie ptak, a po lewej stronie kwiatek. Tu musi być kwiatek, tu musi być ptak. Mamy korbkę. Dobra. A tą korbkę mogliśmy umieścić w tym miejscu. I teraz moje pytanie brzmi, czy ja w jakiś sposób muszę to specjalnie ustawić? Okej. Co mamy tutaj dalej? Tu też mamy jakieś symbole. Nutka, gwiazdka, planeta. Ale to mamy już rozwiązane. Tutaj nic zmienić nie mogę. Z korbki też już skorzystać nie mogę. Jedynie mogę coś tutaj jeszcze zmieniać. Tylko my nie mamy takich symboli jak gwiazdka, nutka czy księżyc. Okej. Czyli ja muszę coś tutaj ustawić odpowiedniego. Tylko na tą chwilę nie mam pojęcia jak. Dobra, poczekajcie, ja za chwilę do tego wrócę. Rozejrzę się jeszcze po tym przedziale, może znajdę jakąś podpowiedź. No widać, że lubi biżuterię, zdecydowanie. These must be the sleeping pills that Countess Andrenii took last night. Pharma Sleep 3000. Jakieś perfumiki, flakoniki i tak dalej, i tak dalej. Dobra. Tutaj mamy kabinę prysznicową, ale widzę, że przy kabinie prysznicowej nic zrobić nie mogę. Więc wychodzi na to, że my musimy rozwiązać tą zagadkę. Z tym pudełeczkiem. Tylko też nie mam zielonego pojęcia, w jaki sposób mam ustawić te symbole, żeby to otworzyć. A co w ogóle mówi mi moja mapa umysłu? Poproś o alibi osoby, które jeszcze go nie podały.
Mamy przesłuchanych 5 na 6 pasażerów. Brakuje mi zeznań pana Foscarellego, pana Hartmana, księżnej Dragomirow, pani Schmidt oraz hrabiego i hrabiny Andrinei. Muszę przesłuchać osoby, których imię lub nazwisko zaczyna się na literę H. Pana Moriego, panią Hubbard, pana McQueena, pana Hartmana, panią Schmidt i doktora Konstantina. Też nie mamy jeszcze wszystkich osób przesłuchanych. No dobra, zastanówmy się, w jaki sposób miałbym to ustawić? Bo tutaj też są jakieś kwadraty. Mogę tak kombinować, nie? W sumie metodą prób i błędów. W końcu się coś otworzy. No właśnie. For my beautiful young ladies, Helena and Sonia. Helena with an H. It's Countess Andreni with an older girl. An engraving written in, I believe, Russian Cyrillic. It looks like a first name. Poirot! Have you no shame? Monsieur, I am afraid shame is not a very helpful emotion for a detective trying to get at the truth. What are you doing in our compartment? I am investigating a murder, Count Andreni. My wife is ill. My apologies, monsieur, but your wife seemed in perfect health when she left the room to find you. I do apologize, but I needed to search your compartment. You will regret this, Poirot. Please, Count. You aren't going to challenge me to a duel, are you? Countess, I'm afraid I took the liberty of inspecting your little music box. How dare you! The message in the medallion was addressed to you and Sonia. Sonia Armstrong, your older sister, the mother of Daisy, the murdered child. I am a Hungarian diplomat. You have no official standing here. You have no right to search. No, Rudolph. Let me speak. It's useless to deny what this gentleman says. I am Helena Goldenberg, the sister of Sonia Armstrong, and Daisy was my niece. The music box is a gift from my sister's godmother, a very close friend to my mother. We hid the truth from you when we learned that the man killed last night was the person who destroyed my family. I panicked. I didn't want to be accused. That is also why you lied about the H in your first name? Exactly. Your ferreting about looking for the H is obviously part of your investigation. If I found a handkerchief in Monsieur Ratchet's room embroidered with an H, I might suspect you had been there. A handkerchief? I don't have any handkerchiefs embroidered with my initial. To be honest, that sounds awfully old-fashioned to me. I give you my word of honor that last night, Helena never left her compartment. My wife is telling you the truth, Poirot. I hope so. I'll let you rest. The matter of the H on the handkerchief still needs clearing up. But first I should check the inscription on the back of the medallion. No dobra, zbadaj przedział państwa Andrinei. Trop ukończony. Nowy węzeł, tłumaczenie grawerunku, mapa umysłu. Wykorzystaj to, że Poirot zna rosyjski, aby przetłumaczyć grawerunek. Ha, ale ja nie znam rosyjskiego. Dobra. Co my tu widzimy? Jakieś H takie jakby. Może coś takiego? Albo L? Czy jestem w stanie w jakiś sposób to przybliżyć? Dobra. Mamy H i potem takie jakby odwrócone A i T.
Może być odwrócone A. I następnie jest T. Małe A. Albo też znowu A. No bo tu mamy takie duże A, tu mamy małe A. I potem jest coś takiego, taka żmijka jakby. To może być to. Ale to już mi z niczym nie pasuje. Natalia. I must admit I'm not right this time. No bym dał słowa, że tu jest słowo Natalia, ale dobra, chyba nie. Odwrócone R. Czy my coś takiego tutaj mamy? To może być odwrócone R. Nie wiem, w ogóle jak mam interpretować te znaczki. Aha, dobra, mamy odwrócone R. Co to jest? Nie ma takiego symbolu tutaj. Chyba że Natalia przez dwa ly? Ale ten symbol w ogóle nie wyglądają podobnie. I do not think that's the right answer. Natalia? Natalia. Would it be Natalia Dragomirov? She is the only Russian passenger on the train. In addition, her first name begins with an H in Cyrillic. I'm right again. That happens to me a lot. Pora przesłuchać księżną Dragomirow. Cóż za budzącą grozę kobietę. Dobra, w którym przedziale my ją znajdziemy? Już nie pamiętam. Ale można to szybko sprawdzić. Natalia Dragomirow, przedział 107. I am not prepared to receive anyone. Come back later. I'm sorry, madam, but a man has been murdered. I must ask you a few questions. You must have misunderstood me. I cannot speak to you just now. Madame, I know that Sonia Armstrong is your goddaughter. Come in, please. Please forgive my intrusion, madame, but I really must ask you some questions. Then ask. I'll answer if it pleases me. We have not been properly introduced, yet I have observed her a couple of times, so I can already deduce some things about her. Analiza postaci. Przeanalizuj tę postać, by dowiedzieć się o niej czegoś więcej. Narodowość Rosjanka. Wiek zdecydowanie dam 85 lat. No bo wygląda na starą babcię. Zawód dyrektorka opery, dyrektorka muzeum, polityczka. Raczej polityczką nie jest. Obstawiałbym, że jest dyrektorką albo opery, albo muzeum. Think, Poirot, that is not a good answer. That's the right answer. Alibi. I will first ask you about last night. Will you tell me your movements? I went to bed just after dinner. I read until 11, then tried to sleep. Later I woke. What caused you to awaken? I suffer from back pain, a consequence of old age
interfering with an active life. I called Schmidt around 12:45 a.m. to give me a massage. She did so until I fell asleep. How long was she with you? A good hour, I would say. I see. Haftowana chusteczka. The first initial of your first name, Natalia, in the Cyrillic alphabet looks exactly like the letter H in the Latin alphabet. I'm Russian, Monsieur Poirot, and I was the head of a museum of antiquities in St. Petersburg for decades, until I moved to Berlin recently. I'm familiar with Cyrillic. This handkerchief is yours, isn't it? Yes, indeed. I lost it. It was found in Monsieur Ratchet's room. Can you explain to me why Madame Schmidt didn't identify the handkerchief? She must have known it was yours. Possibly to protect me. She is very loyal. Your next question will be, how did my handkerchief come to be lying by a murdered man's body? My reply to that is that I have no idea. That is not an answer, madame. It is all I am able to give you. Sprawa Daisy Armstrong. I must tell you, Princess Dragomirov, I have discovered something astonishing. And that is? You are Sonia Armstrong's godmother. You make that sound like a revelation. I have never hidden the fact, monsieur. You knew Colonel Armstrong well, then? I knew him slightly, but his wife, Sonia Armstrong, was my goddaughter. I was on terms of friendship with her mother, the actress Linda Arden. Linda Arden was a genius, one of the greatest tragic actresses in the world. I was not only an admirer of her art, I was a personal friend. Very well. But this links you to the Armstrong kidnapping case. Helena Andreni is the sister of Sonia Armstrong, the late mother of Daisy Armstrong, kidnapped and killed by the man who was murdered on this train, Ratchet. Indeed. Was it he? Then justice has at last been served. Allow me to summarize. Do I have a choice? First coincidence, I shall call it. You are close to the Armstrong family, and the presumed assassin of Daisy Armstrong was killed while you were on board the same train. Second coincidence. Your handkerchief happens to be found at the foot of the victim's bed. Third coincidence. One of the stab wounds inflicted on the body was by a left-handed person. You are left-handed. That is a lot of coincidences, Princess Dragomirov. Well, Monsieur Poirot, call it fate. If you report to the police your coincidences, they will laugh. A woman of my age and frailty has violently murdered a man? With how many potential witnesses who saw me doddering along the corridor in the middle of the night like Lady Macbeth? You are right, Princess. You could not work alone, which means you have one or more accomplices. And it is only a matter of time before I find out who they are. I would appreciate it if you would remove yourself from my room and take your fantasies with you. Oj, panienko, coś pani ukrywa. Привет! Привет! Ona ma tutaj papugę chyba. Priwiet. Nowy węzeł. Porównaj alibi. Dobra, wyjdziemy sobie na zewnątrz. Porównaj nowe alibi. Czyje alibi się ze sobą pokrywają? No państwo Andrinei zdecydowanie było w swoim przedziale. Tak mi się przynajmniej wydaje. Pani Dragomirow. Pani Dragomirow. Pan Masterman. Pani Schmidt. Pan Michel. Kogo mamy tutaj dalej? Pan Foscarelli. Pan Foscarelli. Pan Masterman. Być może... Pani Schmidt. Pan Michel. Dobra, wydaje mi się, że pan Foscarelli był z panem Mastermanem. Pan Hardman. Pan Michel.
think, Poirot. That is not a good answer. Coś zrobiłem źle. Dobra, jeszcze raz. To na pewno tutaj. Pan Hardman. Okej. My little grey cells did not let me down. Dobra. Udało mi się pchnąć śledztwo do przodu. Powinienem poinformować Booka o swoich postępach. Czyli udajemy się zatem do Booka, który stoi zresztą tutaj. Oh, Poirot, you're there. She hasn't moved, but she seems to be waking up little by little. What about you? Your investigation progresses? I find myself helping everyone with their problems before they can help me with mine. I have shifted boxes, helped with hangovers, repaired an orange juicer, unlocked some Russian dolls, all so my investigation can proceed. Don't forget the dessert recipe. How can I? Truly, the labors of Hercules. My friend, I would rather clean out the Orient stables. Yet, I have managed to solve a few mysteries. Oh, tell me everything. Haftowana chusteczka. The embroidered handkerchief belongs to Princess Dragomirov. I also found out that she was Sonia Armstrong's godmother. On the same train with the little girl's murderer? Exactly. Also, Elena Andreni is the younger sister of Sonia Armstrong, Daisy's mother. Another passenger connected to the Armstrong case? Yes, Book. What are the odds, do you think? But I cannot see either woman stabbing Ratchet over and over again in a frenzy. And they apparently have alibis. Popsuty zegarek. I had 3 theories concerning the broken watch. It could have been tampered with. It could have been out of adjustment before the murder. Or, of course, it could indicate the actual time of the murder. The only hypothesis I could rule out was that the watch was out of adjustment. For the others, they are impossible to verify. So the watch is of little use to the investigation. And I was convinced that it indicated the time of the crime. 2 women involved in the Armstrong case. Let us not forget our patient here. There are 3 women. Look, she seems to be waking up. What's happening to me? Did I fall asleep again? Indeed, Mademoiselle Locke. Tabletka nasenna. Did you take any medication? Sleeping pills, for example? No, I never use sleeping pills. I inspected your cup. You can clearly see that there is a residue of something at the bottom. I'm sure a lab test would confirm you were drugged. Most likely an overdose. That would explain your battle to shake off the effects. You think Fräulein Schmidt did it? She certainly had the most opportunity, but why would she? But no one knew who I was. It's impossible that someone deliberately targeted me. Nowy węzeł. Czy pani Locke została odurzona? Mapa umysłu. Wybierz 2 osoby, co których istnieje największe podejrzenie, że mogły odurzyć panią Locke. 2 ludzi do zidentyfikowania. No dobra, weźmy sobie panią Dragomirov. I powiedzmy, weźmy sobie jeszcze... Pan Fascarelli raczej wątpię. Pani Nielsen. Pani Schmidt. Pani Hubbard. I do not think that's the right answer. Wybierz 2 osoby, co których istnieje możliwe podejrzenie, że mogły odurzyć panią Locke. Czyli tak, na pewno pani Schmidt. Obstawiałbym, że to będzie pani Dragomirov, ale jednak nie. Pan Michel czy pani Nielsen? I do not think that's the right answer. Dobra, wybierzmy pana Michela. Fräulein Schmidt or Monsieur Michel may have drugged the tea that Mademoiselle Locke drank.
Fräulein Schmidt or Pierre Michel could have drugged your tea. They are really the only two people on this train who could have done it. But why would either one do it? Mr. Poirot, I'm feeling much better. I'd like to bring you up to date to why I ended up on this train. If you are able, I would very much like you to finish your story. Very well then. After the Daisy Armstrong case was officially closed, I put out a standing request to the police departments in the Boston area for anything on Michael Clark. But he didn't turn up on their radar. I even set up an anonymous tip line for news about Clark. That's how I met Braid, a sketchy contact on the dark web, but they found nothing I could use. Four long years passed without anything new. Every day I looked at the evidence board I put up in my apartment bedroom. Then this morning, a police report landed on my desk that changed everything. I paid a visit to the police property room and took home a box full of clues. There was his name. Michael Clark. Śmierć Michaela Clarka. A bill from the power company with, I'm sure, plenty of excuses why my rates keep going up. Dobra, rachunek mnie tak naprawdę nie interesuje. Travel. For the discriminating traveler. Also for the overworked detective who never seems to have time for a vacation. Well, I can dream, can't I? Years of no new leads in the Armstrong case, and then this. Michael Clark, the sarcastic reporter, my prime suspect in the kidnapping, murdered 4 years ago? Ciało dziennikarza śledczego Michaela Clarka znaleziono zakopane na podwórku jego bostońskiego domu. Clark został zabity pojedynczym strzałem w klatkę piersiową. Stan, w jakim znajdowało się ciało, pozwoliło oszacować czas śmierci i zakopania zwłok na jesień 2018 roku. This is Michael Clark? He doesn't look anything like the journalist I interviewed. Michael, you have earned a place on my evidence board. The lab team found this keychain in the cabin, but they wouldn't have bothered to examine the keys once the DA shut down the investigation. The keys were just tossed in the evidence box along with everything else. It's too unusual not to demand a closer look. Dobra, co my tutaj mamy? Brelok kluczy. O kurde. Mamy kosteczkę i musimy wpisać odpowiedni kod. Ale na tą chwilę nic mi nie przychodzi do głowy. Jeszcze do tego będziemy wracać. So clever. All that evidence and yet no DNA found. Domek, w którym przetrzymywano porwaną. Nożyczki, taśma. The only fingerprints found on the bottle were Suzanne's. Fluffy. Daisy's plush toy. No kurde. Suzanne's hair, so conveniently left in the cabin for us to find. It was planted. I knew she was innocent. Dobra, i pozostał nam ten brelok. Ale tak jak mówię, no nie znał kodu. Rozejrzę się najpierw. I za chwilę do tego wrócimy. Połącz ze sobą dwa przedmioty na tablicy, by tworząc powiązanie i wyciągnąć wnioski dotyczące śledztwa. Dziennikarz Michael Clark, znaleziony wczoraj martwy. Mężczyzna zastrzelony w Bostonie nadal niezidentyfikowany. Raport z autopsji wspominający o tatuażu. John Armstrong. Dowody na porwanie. Samobójstwo Johna Armstronga. Prokurator McQueen przechodzi w stan spoczynku. Nakaz aresztowania Suzanne.
rejestr rozmów telefonicznych tej nocy. A czemu ja to połączyłem z tym? Nakaz aresztowania Suzanne. I know I have to stop printing. It's bad for the planet. Ostatnie przestępstwa. I don't have time to check the latest crimes. I need to focus on Daisy's case. Koteł. No, dałbym sobie rękę uciąć, że będę mógł wyjąć to zdjęcie i znajdę coś w środku pod tą ramką. Ale nie. Widzę, że mogę to tylko i wyłącznie obracać. I don't have time to waste on magazines. Moby Dick. I've read it probably 10 times already. But I can't get enough of it. Don't know why. Maybe because it helps me sleep? Wyjście na zewnątrz nie mogę. O, wąsy. A gold mustache. Thank you very much. Dobra, czyli tak. Pozostało mi pudełko i pozostały mi te nieszczęsne połączenia. Nie miałem okazji dokładnie się przyjrzeć znajdującym się w pudle dowodom w sprawie porwania Daisy Armstrong. Muszę je obejrzeć i sprawdzić, czy niczego nie przegapiliśmy. Aby rozwiązać zagadkę, muszę odkryć, co łączą ze sobą poszlaki. Szczerze powiedziawszy, ze mnie taki detektyw jak z koziej dupy trąbka, ja niestety tutaj nic dobrze nie połączę. Mężczyzna zastrzelony w Bostonie, nadal niezidentyfikowany. Raport z autopsji. Dziennikarz Michael Clark znaleziony wczoraj martwy. Czyli nie o to tutaj chodzi, nie? Dwa elementy muszę ze sobą połączyć. Michael Clark, z którym miałem styczność lata temu. Nie. Nakaz aresztowania Suzanne. Prokurator McQueen przechodzi w stan spoczynku. Dowody na porwanie. Samobójstwo Johna Armstronga. Dobra, ja skorzystam z podpowiedzi. Szkoda mi czasu. I knew it! The faces don't match at all. They are clearly two different men. I should run facial recognition on my computer. Dobra, ale tu mamy jeden z dowodów. A potrzebuję jeszcze więcej, tak? Ciało mężczyzny znaleziono w lesie niedaleko Warrentown, pod Bostonem. Śmierć nastąpiła w wyniku pojedynczego postrzału z bliskiej odległości. Twarz celowo oszpecono przy pomocy młota. O kurde. A w gardło ofiary wbito banknot $100. Numer seryjny banknotu odpowiada jednemu z banknotów, które wykorzystano do zapłaty okupu. O cholera. Nie mam tu już więcej podpowiedzi. To jest najgorsze. Dziennikarz Michael ciał. Znaleziono martwy. Michael Clark, z którego miałem styczność, czyli to nie te same osoby. No nic, być może mam jeszcze za mało dowodów, żeby móc to rozwiązać. Dobra, skupmy się na breloku. Za chwilę i tak będziemy kończyć ten odcinek. Czy coś ja jeszcze tutaj mogę... O kurde. My tu mamy jeszcze inne breloki. Wow. A to
To mogę w różnej kombinacji obracać jeszcze. O cholera. Dobra, zdecydowanie muszę tutaj ułożyć jakiś obrazek. Ale to tu nie pasuje. To wygląda, jakbym miał tutaj jakąś czachę zrobić. Być może coś jeszcze brakuje i dlatego nie mogę tego teraz zrobić. Okej. Mogę klikać na oczy. Poczekajcie, bo tu mamy jakieś kropki. Może o to chodzi. 1, 1, 2, 1. Dobra, spróbujmy. Tak, dokładnie. What do they call this? Brass knuckles? Knuckle dusters? Illegal in Massachusetts. Possession alone can lead to serious jail time. Okej. Jest taka latareczka albo laser. Tu też muszę ułożyć obrazek. What do we have here? A flashlight. They can also conceal knives, but in this case we have lockpicks. Mamy wytrych. Ukryty w latareczce. No dobra. Aha, bo ja to mogę jeszcze przesuwać w górę i w dół. Rozumiem. Jest pendrive. A USB key. Let's plug it into my PC and see what nasty little secret it contains. Przeszukaj pudełko z dowodami. Shaved off the Metro beard. But I'd recognize that smug bastard anywhere. The man I interviewed 4 years ago posing as Michael Clark. This goes on the board. Maybe they needed to show the ransom to someone, to check if the serial numbers were still on record. I'll print them, and on the wall they go. No właśnie, może tych dowodów brakowało mi na tablicy, żeby móc cokolwiek dalej zweryfikować. Absolutely nothing on this Cassetti. His driver's license is almost surely a fake. Okay, the real Michael Clark has been dead for years. Let's see if the photo of the fake Michael Clark matches someone in the database of known criminals. I've tried this several times in the past few years, but came up empty. Maybe whoever he really is has finally made a mistake. Zobaczcie, wygląda jak ten, pan Ratchet, nie? That could be him, but he looks pretty different. Co zmieniło się między tymi dwoma zdjęciami? No zdecydowanie włosy, zarost. Yes, he seems different at first glance, but still it's the same person. Good. Co się jeszcze zmieniło? Okulary. Nice. I czy coś jeszcze? Włosy, okulary, broda. Uszy, bym powiedział, że takie same. Czoło? Takie same. Nos wygląda trochę na inny. Ten wygląda, jakby był taki bardziej napuchnięty. He's changed his appearance a lot. Probably had some plastic surgery on his nose,
But there is no doubt it's the same person. Let's see why he was arrested. Aresztowany 23 listopada 2023 roku na lotnisko w Erewaniu w Armenii. Był w posiadaniu skradzionych starożytnych artefaktów. 3 mezopotamskie posążki zostały decyzją sądu skonfiskowane. Mężczyzna wpłacił kaucję, datę rozpoczęcia procesu wyznaczono na 5 stycznia 2024 roku. Czyli udało nam się wszystko tutaj zweryfikować, tak? Okej. Mamy nowe dowody. Trzecie zdjęcie okupu. Pierwsze zdjęcie okupu. Drugie zdjęcie okupu. Mężczyzna zastrzelony w Bostonie nadal niezidentyfikowany. Tu mamy też jakiś tatuaż. This tattoo is the same on both pictures. Okej. Prawo jazdy Lanfranca Cassettiego. So, Ratchet's real name was Cassetti. Banknoty, na pewno to z tym bym mógł jeszcze połączyć, albo to z tym. Mężczyzna zastrzelony w Bostonie nadal niezidentyfikowany. Pierwsze zdjęcie okupu. Dobra. Prawo jazdy. Berkshire. Coś jeszcze tutaj mogę połączyć. Albo mi czegoś jeszcze brakuje. Albo po prostu przejdźmy na mapę umysłu. Powiąż ze sobą poszlaki na ścianie. Przeszukaj pudełko z dowodami. Czyli jeszcze mamy tam jakieś dowody w pudełku. Okej. I musimy dokończyć tą tablicę. No dobra, moi drodzy, ale wykonamy sobie to w kolejnym odcinku, ponieważ ja jestem przed pracą, czas mnie goni, jeszcze chcę ten odcineczek zmontować i tak dalej, i tak dalej. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Dzięki wielkie za uwagę, trzymajcie się i do usłyszenia już jutro. Hej!